Start alanı yağmur bu şekilde. İyi misin? Evet, barış güvercinlerimiz. Barış güvercinlerimiz işte barış şehri diyoruz Adana'ya ve tüm Türkiye'ye barışı simgelemek için Yağmurdan dolayı bir aileyi uçuyoruz ama bir şekilde startın verilmesini bekliyoruz. Yaklaşık 2 dakika kaldı ama böyle bir hala yağmur devam ediyor. Son olayı bekliyorum Ayşe. İran'dan bu arada gelen sporcularımız da var, harika. Welcome diyoruz İran'a. Evet, İran'a hem welcome diyoruz hem de direniş. Son olayı bekliyorum. Kutluyoruz İran'ı, kutluyoruz. Evet, bir aile soğuk. Bu arada Birazdan bir start alacağız. yerdeki mavi çizgi 21